hay ningún dolor ahí en la espalda, ¿sí? Oh my god. Gírate para acá, mirándome a mí. Ya, pero tú sin problema, si quieres, no, es que luego vamos a hacer acá. Oh! Eso, ok. Del otro lado. Por ahí un poco. Eso es un ejercicio de ¡Ay! Vamos a buscar esa zona ahí, esa área que está tan tensa. Pero baja un poquito más, tan seguro, vamos a ver si. Todo bien. Conmigo, por el aire. Ya. ¿Volvió eso? Aquí los tapones esos que te ponen. Computer. Acuéstate boca abajo rapidito. Perfecto. Excelente. Vamos a hacer un poquito de trabajo muscular nada más. Bien, bien, suavecito. Dime si molesta. Sin pasar acá. Exacto. ¿Molesta un poquito? No. La escápula, el trapecio, los romboides, y si no, Ahí me duele. sientes vibración en el pelo, sí, un poquito. Y también, romboides, acá. Okay. Go back. Cuidado acá.
fue eso? Buenísimo. Sí, ok, excelente. All right, perfect, perfect. Ok, so, Yeah. el doctor Carrazana, hicimos un ajuste hoy. Si necesita, pase por acá. Si no, siga mirando los videos del doctor Carrazana, que va a aprender mucho. Que tenga un buen día. Bye now.